Mitphet kah louva lungset kachan kiti thusim khat ana ngai kit u hitin. Hiche thusim hi atahtah ahin, hijeh chun apat a pat a achaichan lunglut tah a eina ngaichaipeh kit dingin kahin teme. Tun thusim chu ana ngai pan taute. Class 10 sim ding kahi jeh chun insan kakilah in, kaloi khat toh kana umkhom lhon e. Kaumnau venga chu TV nei khat bou um ahi jeh in, chuti ni ho le TV ven kana che jiuve. Jan le thingnoi mihon simlai ho apotdoh sah ji lou jeh uvin, chena ding jouse khovah pen in kakichedoh ji tai. Nikhat nilhah lam school kai kikhen a, TV kavet pet tah uvin kitchen lama kong le bell ahung ging lhenglhung in, koi pen ahita de o tin kalung ana boi lheh e. Mi gadoh jeng ding chu la kakiphat lam in, hijeh chun lungthim lheh jongleng koima kana dong tapoi. In kalhun lhun in kaloipa Gouneo chu kadoh le, koi dang hiding ham, amithangnu u chu hinata tin eihin donbut e. Hichun amithangnu u nati chu koi nati na ham tia kagadoh kit le, kate TV neite chanu chu la o ahin ti e. Hichun ken jong koi ahi kahet lou lai vang chun, o, numei gunda hitei ding hichu o, koi pen chu ahita dem tin amel itobang ding hetnom nan kalungset lheh e. Hichu kaloipan ahethem in, iti dana Lesia nahet lou ham, school khat a kikai khom a, ahin ti pai e. Hitia ahin sei chun kalung athehsah be jo tan. Hinlah, aban ima kasei be tapoi. Nikhat ma TV vea kacheu le, TV kavetna mun uva chun nungah melhoi tah khat kahin mudoh in, alim amel chu kalunglai a sihtuinu long abong jeng e. Kei lunglai akoi bong chun mitin lunglai jong koi tei inte tin kagel e. Hinlah, mithah kahi nalai jeh chun koima koma kanungah munu chu kaseidoh pai pon, kalungthim a kaching jing joi. TV vet nom lai tah ahi jeh chun Sunday ni le chuti ni hon TV ven kache jing in ahile, chubanga melhoi kasah nu chun alung ati lou le, TV vea ahung chapang neocha ho chu poh lah lah in ahin peh thang jeng jin, chonnem lheh inte tia kagel natoh akitoh mo lheh e. Khatvei vei teng le alim toh achonna chu akilom mo tave tin kagel ji e. Phat ahung chalchal in, amin jong Lesia kitinu chu ahi dan kahin hedoh kit in, kitchen langa agilkel pet a bu me aum lou le akitom jeng ji le, school a ka junior class 9 sim lai ahi dan jong kahin hetdoh be tai. Ahin dan ho jouse kahet jeng nung in jong ol ol in kalungsetna ana khang in, apilhing hitam tin kana kigel tai. Koima koma kaseidoh lou vangin, Lesia kei a ding khat tou ahi tadem tin kakigel ji e. Tomboy khat lungset chan ding kiti chu kamanga jong kana gel phah lou ahi kit e. Mi kamthip, mi khalah lou, mi jachat kahi jeh in, kei le kei jong kakitet mah lheh ji e. Chutia guhthim a hinkho genthei tah a kaman jou chun, nikhat kalunggel ho jouse kaloipa Gouneo koma chun kasei tan ahile, aman jong katot maimai dan in ana gel nalai je. Hinlah avel a hoitah a kasei phat chun, aman jong ahin hethem tan, ahin hahsa sa lheh e. Lesia hin dan kahet soh kei ahi jeh in, kei vang kati aja bouve, tin ahin sei e. Kaloipan Lesia koma ima asei ngam lou ding kahet phat in, ken jong pasal kahung kisah in, eima tah kipat ding kagel tai. Hinlah niseh a Lesia te in kipha ji lou ahi jeh in, phat gomgom akimu ji pon, ahahsa lheh e. Phat ong themkhat tou kamu jongle, kalunggel ho kasei ngam kit ji pon, humpi mu kabong ji sotai. Mi melhoi ahi jeh in, akoma laileng aum jingin, kamasang tah a ahel a ahung gollhang ho, mi bol a abol ji lou dan kagel ji le, kalung aneo dehset ji tan ahi. Hichan a lunggel hahsa kathoh vang chun, Lisia chunga kakinepna adai deh poi. Ajeh chu gollhang dang ho chu tomboy action maimai ahung vet ji dan uva kagel ahi. Tulai tobanga alen aneo in phone kichoi hileh ana nom jep nante. Kei jong kamchanga ima kaseidoh lou ding kakihet phat in lekhathot khat kasun in, kinem tah in chapang khat kagapehsah tan ahi. Hinlah kinepna toh bang louvin nikhat TV kavet pet tauvin, ahin ladoh in insunga TV ve dinga hung kikhom jouse masanga chun kamaichang senan ahin nei in, eijumso del tai. Kei jong vetna ding kahet lou manin maisan dehduh in kamoh kat dan jeng tan ahi. Hitia eibolna chu apa in pha asah pon. Lisia chu aphoh in ahileh khatnu lah akidoi naisai poi. Kasei be leh kickboxing na din warning eihin bol nalai je. Hichana eibolset jeng vang chun lunghanna le thangtomnan kasang thei deh pon. Kalungset jing nalai e. Khatvei vei teng kagel le kajah acha jin, kalha ase ji. Hichu Gouneo in ahethem in eilhem lhem ji e. Ahin aman jong Lisia hindan eina seipeh sah ahi jeh in ima seibe ding ahe deh ji poi. Chutia Lisia in eibolna jadoh kaloi dang ho chun eipuhnat peh lheh uvin, phat anei kum teng uleh eihung lhamon jiuve. Abangin bolchah ding ahi, ati jiuvin. Lisia bolset ding chu la kadet thei himhim poi. Abang vang chun, kei joh chu ei oimo jiuvin, adu aneh ahi, ati jiuve. Hiche ni a kipat chun Lisia te in a TV vet kanga in, kaloi ho jouse TV ve a che ji teng, kachangin lungngui tah in kaum ji tai. TV um til ahi jeh in TV vet akithanom lheh jin, akilunglut dan chu atepi bei ana hi e. Kaloi eikhoto dehdeh ho chun khatvei vei Lisia koma eina houlim peh jiuvin, Tomboinu koma chun kei neh sanga khoh jojo ahin neh lo ji tauve. Ache ngam jong aum tapouve. Kalungsetna la adai deh pon. Chutia kakilhaset sah leh ima molpho lou ding ahi tin kalunggel a ajat jat kagel ji e. Achainan kaloi ho koima Lisia koma houlim ngam aum talou jeh chun kei mong mong kakipatdoh angai kit tan ahi. Hichun jachatna thei jouse kahin nuset in TV ve in kahung pan kit tai. Lisia in la eihou ji pon, akidonbut leh thingkong neh ding ahi jeng ji jeh in ima kasei ji poi. Jachat lheh jongleng kache jom jing tan. Chapang ho joh chu tot theilou sasan katot jin, anu le apa jong kahin hou phapan kit ji tai. Hiti chun kolphe meivah ahung popo leh TV ve din kaleng pai jin, TV mai a chun katou jing ji tai. Ahin, tija tah a kitou ahi jeh chun TV mai a chu ipi film kilha lam ti jong kana hedoh ji poi. Chutia matah tah a katou pan ji a, anunung pen a kapot jing jeh chun khatvei vei mangpha hung kiti ji ho lah a chun kahung jao kha ji tan. Anom chom lheh ji e. Lunghanna jong dai jep jep hitan tin, sol ding dang aum be lou jeh in ahin sol jep jin. Gel dinga asuh a kipang ji ahi vangin, alunglam hol kahina chun eiha sol jep nalai leh kana ti ji nalai e. Ama gache a gabol jeng ding khat jong chu mi sol thei ahileh sol jeng ji mi ahi jeh chun kei lungtup lolhinna tin apha lheh e. Alangkhat a neh thei adu ho jong kachoi pan ji tan. Thinglhanga pat an me adu kahin poh khah jongleh anu chu kagape ji e. Ol ol in kivoppi tei din kangaito in, phat che lam helouvin machal kakisa lheh ji e. Atahbeh chun phat jong ahung chal in, Lisia te toh kahung kisa thei lheh tauvin ahi. Mi jen ngai kahi ahet jeh uvin, anaote tuition lahpeh din eihin tem uvin, kei jong kalungthim in ipute kithopi pan ta ding kati jin, katha anom lheh ji e. Tuition a anaote kahil ji teng, Lisia cha-om kahin don kha jep jep ji tan. Tui kasa thei lheh ji e. kihetthem tona kakhan jep jep toh kilhonin, kin umlou pet kisan le kaga kholai leng jin, Lisia toh jong golcha kingai tah bangin kahung umdoh thei lhon tai. Khatvei vei teng eibolna ho ahin phapo jin, aphalam tah in kadonbut ji e. Lisia kasuh lunghan kit ding chu kagel theilou jeh in, aguh in lungset lheh jongleng, kaloi khat maimai danin kapol jin, akoma lungset athu himhim in kakam keh tapoi. Akah lah teng, Tomboi hon numei sanga pasal akivoppi nom joh dan kahin geldoh jin. Ama dia best friend hiding kagel sangpen e. Phat ahung chalin ahile, kei din Lisia chu kalunggel ngapna ahung hitan. Ama din jong alunggel seina khat kahitai. Golcha kingai tah bang hinkho kahin man lhon tah jeh chun kakikah lhon a, thu ki-in kiti aum tapoi. Kipana hihen, lhasetna hijongle kakiseipeh to jing lhon tai. Asung langa ama gel dia loi le gol maimai kahi lhon vangin, kei din Lisia chu loi le pai maimai ana hi tapoi. Hichu aman jong hethem thei tave le kati ji e. Nikhat chu vainung ahitan. A in uva keini sehseh in TV kavekhom lhonin, thunom nom kaseikhom lhon e. Hitichun sun nilang kaidon in, ken kachangin common room a TV kave in, aman insunga toh thei thei, bol thei thei ima akibolin ahi. Chomkhat jouvin a room sunga pat eihin kouvin, von thah akichoh ho chu kilom hinam kavetpeh din asei e. Von thah ahin kipoh doh ji ho chu akiloppi jong aumin, akiloppi lou tahtah jong aume. Hinlah, kei koma eihin doh jouse kadonbutna chu, nakilom mong mong e, ti ahi jengin, ama jong akipah lheh ji e. Avon thah ho kilom nam tia eivetsah ji teng, akitoh lou lai ho kaga heitoh peh jin, chule aning a kavet toh peh ji jeh in, hichu thisan pucheh keini bouvin kah khat a umkhom kahi lhon jeh in, golcha hina ana kihaimil dihdih jin, anommo lheh jenge. Achainan, kavon kikhel tange, hulang ve in eihin tin ken jong kanung ngat den in, ama lam kave tapoi. Kanung ngat ahi jeh chun, mit kising khel hih jongle akhoh poi tin, kamasanga almirah a von kikoi ho chu kaga vele in ahi. Hichun almirah a langva kitoh a chun Lisia von kikhel pet chu kamudoh tan. Ama jong dressing table a life size mirror maiya ding ahi jeh chun, kei ama kamu bang chun aman jong eina mu pai ngalin, langva a chun chomkhat pi kakiveto lhon e. Kingam sum tah a, anung lam kingatsah a, avon kikhel ahi jeh chun, kiphatlamna ana umpon, atahsa malang chu pon khu lou ana hitai. Langva a lheng phat a kamu a, aman jong kamu ahi ahet tah jeh chun, hetman lou kah in lunggel ana kikhel man tan, mihem thisan pucheh hina chu ana kilangdoh kha tan ahi. Chomkhat jouvin kahung potdoh in bol ding hetlou manin TV channel suhkhel toukhel katho in, vet ding pen jong kahethei tapoi. Hiche pettah a kalunggel chu alamdang lheh e. Ipi i atile, kigel detdet louva, chuchan kaphah lhon ham ti ho bou kagel in, tijatnan kadimset in, ka-ul chimin eivuh jeng tan ahi. Abang le, loi le pai ahilou le, sopi himana mi umlouva, kingam sum behseh jeng jong, thil phalou lama eihin lhut thei ahi tin kagel ji e. Class 10 sim ding bep kahi nalaijin, kitim ji jong kithem lou lai ana hi kha inte. Chuti a din ji tou ji hethei lou khop a ka um lai chun Lisia jong ol in jahcha thim tah in ahung potdoh in, hampoh louvin touna sao sofa a chun atouve. Hitichun TV mai a chun aham masa jo ding umlouvin katou lhon e. Kamaiso lhon a kipana himhim aum thei tapoi. Chomkhat jouvin Licia in, tui dap nadon ding ham tin eihin dongin, ken jong, phatante katin, kadangchah lheh vang chun kana sang tapoi. Hiche jou chun ima seibe louvin kaum kit lhon tan. Apaopoh masa ding umlouvin, kiveto ngamlou leu in kaum jing lhon nalaije. Chutia thipbeh boh a kaum lhon laitah chun, kolphe meivah ahung mit in, kei jong chephei tadin kahung kipatdoh tai. Kahung dindoh a, che tange katin ahile, Licia in nache got hita ong, eihin tin. Amaiso kavet le, athim jeng tai. Hoitah a kagel le, eisoldoh nomlou lai hidin kagelin ken jong, Licia thu khat sei inge katin, nei lungset theilou momong ham, ken vang kalungset jing nalaiye tin kadongin ahile, hiche thudoh kanei jou chun, mitlhi pumin lunghang tah in eihin ven. Ipi dinga tua hichu neihin doh ham? Atha khop khop in, akap pumpum chun eihin chumin, kahaihu abin deh liu jenge. Licia chu numei hijongle, pasal tha keng ahijeh in, atha ahat in, tha ding eigot ngam hitam tin kana ngaito manin ahi. Hichun ken jong alunggel ding kahethem in, kahetkhel ahi, lunghang hih in, tin kakoi in, achalpang chu khatvei kagah chop le, aman jong alhi anap pum chun lung nachim tah in eihin koi manchat jenge. Seiding helou sasan chomkhat chetpi katou khom lhonin, nilhah lam ahung hi a, an hon phat ahung hi phat chun kei jong kaumna lam kajon tai. In kalhun chun kakigelin, kei le kei kakidetmah lheh e. Abang le kakioimo jin, abang teng kahung me chop kit jie. Hiche ni thil umdan jouse chu kanung gelgel le, tijat nan kadim lha jenge. Chuin kasunggel jep nalai le, eimite kingamsum mana, kivon dan a numei pasal kijatona alhahsam dan ho kahin geldoh in, golcha kingai louva kicheng, sopi kicheng louva chanei, ti ho thu akijah jing hi kahin geldoh e. Nipi lai dehdeh le pasal hon numei masang jenga jong songkhol toh kaladoh jeng, numei ho jong kitup lou tah a akivon jeng jiu hi i society dinmun in aphal lou lai dan ahi ti jong kahin geldoh e. Licia chun golcha kifrank tah kahi lhon jeh a, avon thah ho chu akiloppi hinam ti vedia eihin kou ahin, lunggel se himhim ana gel ponte. Hinlah tulai numei von thah ho chu vetnom aum thei lheh ahijeh in, keini bou kaumna lhon a kavet pet a chu thisan pu akihi nalai jeh a, lhepna a ana kilhakha ahi. Vet maimai hilouva, avon thah kivon ho chu aning akah kivetpi ahijeh a, setna lungthim a lut ana bailam ahi. Hiche ho jouse chu Licia mitmo jeh sehseh jong ana hilou dan ahibouve. Hitobang thil aso jou, ken jong matric kahin chai jou nung chun kaumna mun chu kahin dalhan, mun choma class 11 sim ding kahung umdoh tai. Tuhin hiche thilsoh ana sona hi kum sotpi ache tan, kaumna a pat kahin lunggel ji teng ajat jat kalungthim a ahung kilang ji e. Kei toh kaumchan lhon chu midang toh jong athol jing nalai dem tia kagel ji teng kalung athoi lheh jin, donda jeng ding jong kagel ji hinlah, nungah kitahtah hibou inte tia kagel ji teng kipanan kadim kit ji e. Lunggel kikalah lah ji jongle kakikhao hisa nu chu akhao ana kilhem hih nante tia kagel kom jongle kakipah lheh ji e. Ahin kiumkhom lou ahijeh in igelna lam jouse aboiyin, athoh hahsa lheh jenge. Thilse tampi kalunga akilan jeng vangin, mitphet kah louva kalungset pennu lungsetna dihtah kachan ahijeh chun vangpha kakisah in. Ijemtin Licia hi Pathen thutep achom ana hihen lang, mi chom toh hung kicheng kha taleh, ajipa in kei lungsetna bang hin ahin lungset nadem ti ho kagel ji teng kadip adap jie. Kei lah pasal kahi jeh in kikhen lhon jongleng aboi beh tapon. Numei aji in mi jisa ahi tia ahin thet a agenthei ding vang kagel le kagel thei himhim jipoi. Ahin, ima jouse Pathen khut a kingam ahi jeh in, ijemtia kei toh kicheng louva kaum khah tah lhon jongle, aji ding pa chu mi lungset thei tah ana hi nante tin kagel ji tai. Tunia thusim isei uva kona ikihilna thei u chu ahile, mihem in imasanga hung lhung ding jouse akihe jou jai poi. Hiche khangthah ho din ahi dehset dan in akilange. Khatvei vei teng kipana, khatvei teng lhasetna kitoh jia, khatvei teng thilpha abang kom teng thil dei umlou tah ho jong kitoh ji ahi. Hijeh hin khangthah ijat ham khat ahetlou kah in chonsetnan ana lhalut kha ji tan. Homtho umtah hinkho tampi imacha hilouvin ana kichai kha ji tai. Hiche thusima kona kihilna thei chu, setna a lhah kiti hi igel phah lou laitah a jong kitoh thei ahi jeh in, khangdong ho hin phatseh a chingthei tah a hinkho iman u angaije. Ajeh chu setna hin koimacha khentum aneilou ahin, chujongle mihem khat chu setna a ahung lhah teng, muda jeng sanga alhuhna muna kona kaithou ding joh hi iha khohsah diu deisah aume. I society u hi ivet le, amimo khat chu suhdih tah sanga suhset be nomte ihiuvin, deilou umtah chu ahi. Koima achamkim kiumlou ahi jeh in, alhasam le ahatmo ho chu kithopi a, lamdih a puijoh ding hi thilpha ahi. Thusim ingai u chu hichan chun ahung kichai tan. Aban le thusim thah khat ina ngai kit diu ahin. Abana vang love story hitalouva thilha thusim khat ina sei diu ahin. Hijeh chun viewers hon love story ahilouleh thilha thusim hi hoiche pen hi nangainom joh uvam ti chu kahet nomin. Hijeh chun comment a nalunggel u nahin sei thei u ahi. Thusim chu akichai tan, aban ana ngah kit u hite.